бу кабар экенди күрәшләр битәр яхысын ягырды кулын тутыр җәһәге үмитенен вонна җасанда са салалан келәм яһәрнен ягырды битен тәрде бит вонна бу күнгә әһиге хаян даган күн үмит үрүләк түләк дисе киләк ахырга тукыда аңа кый берене көтүп бәккә көрәр битәр үңәр абыт бар гетәр сез түгел дараба булып кун гитара тәһәм хас Үзіңді соғыстақ кемге бұтанма деп қауыдарам Санам барыта әлерім, мен кескерім, мен таңарым Үзіңді соғыстақ кемге бұтанма деп қауыдарам Санам барыта әлерім, мен кескерім Дәбін аутыр бұл құрды бейге, мәрін намчы әрігінен ұйдарам мұт Әрігіне гитара алып тегер алып та долгоны ойдарам бу деги беребиден салгы сагылыбы кенде отып бар гитара сөтө көл үтө ким болун онда бу күнгө сандал сас кемдер үнөн арелерден ага берген терден турам бу беребиден сагылыбы аспыт неделя брахниктер кенелерден көрсүз петак бит эр бул бу жон актыстак бу болу анан бу кабары деги беребиден көтүп бекке көрө гитерин карабыт эги бу омоскордо кот эме бары берки билер жоңу келен роллор анан деги бүгүнгө оннубут ара алы сергек болу ген деги эрене бит анан же командалар бу гитта билсеген кенелер эме алыз долгуян роллор долгуй бутын хыктан кебиякка барытын бүрөк өтөттөн биги бонюга тирехайын бастыгы команда атын сол мисехен гарайды ким жана атта команда келен ролик таптау команда аты таптау Анан бүгүн бу таптыл команда Керен Лорожаны кытта билсеңер полакпыт нотта эстрада бир манлак болаха эстрада чалкыры гыта Дарья Лаврован Кенекенетен лорор промо-режиссер, видеомонтаж-тачы, бегеме бир кент тутыр кескелях режиссер бұд Анна Егорова. Онна әме режиссер, әме бия компания режиссера, онна барты режиссер. Онна отын бұл концерттері, мек антеннері бәлемнер режиссер Дмитрий Никаноров. Ванна бу команда керен олоро кыл улун атынан үкү театрын артыга этен эме элбек топовый терехиндер режиссердире концерттер режиссердире Изабелла Егорова деп вот таптал командага керен олоро жаны кетти билсеңиз аны кенелер утере жа оюн команда эмеги берки билер жоңут кенелери бары тон серидерин характерынан берки билегет анан бүрөк өтө же билсеңин ким жана атта команда болуп турабы деп бу бедиинине Саскы тулуктар болан бүгүн көтөн даян тарсалары болораха. Соңунан же келер тутан билсекин күнтен күнден неделе түмүгүн тахарар бери үтачыта редактора сахас информацияны бери шеф редактора Алексей Семенов. Деген анда серьёзный ки бүгүн дигер дигер кыстайын болорор. Бу кенеген эстен келен болорор толкуйда оня кый бери 2 жылын аритигар режиссёрундан үлелебит бибилеген же би 2 сезон әте. Аңара әте. Бастығы сезон аңара әте бек үтігі. Режиссерінің ләуіт, онда сақына сәлін көрдерінің компания режиссер дағыны, онда кинозавод бері редакторы үйтәчіта Нүргена Васильева. Кенеген әттен оларыр ол үметтің бар бәлкі біләғі, саңа күн бері әсер дәңі бері үйтәчіта. Онда үшіге ен бұ серге бері үйтәчіта Алексей Лукин. Жаванна бу ме ханга таксан эрер биги беребит үчүгейин бу серге беребит бериме хаюя ханга да боллар сүддяк бесин солын нехин көрөчтөрүн бул бут итачтан Наталья Колесова. Эсе дөлү чөкөй анан барга тигер чөкөй үндөн чөкөй анан. Дара болорум. Чегерди биги беребитин оттон
күн устата кая багар экен мүмкүн дөрөлөр андан биге үтүк күндөн дөрөк күнөн сөбөт экен андан дөрөк күнөн сөбөт экен хасы бүгүн дөрөк күнөн сөбөт билген билген өтүрөк көтөн ке ха боллан анан төйөк ха дийбит астерен шугай шугай үлагат яңгы төмөктөндөн аха онда же өнүргө белемгет Белем болох бирне биге же буквалары сценарий төрөп белем алып. Алын же сценарий белем алып болох атна. Же билген биге бу мантан сагылып. Бүгүн биге гитара алып тагдыргонун белектен кемис колостернин ренен төйгөндөн биге берип үтөн келгете алар олар эдер тескиллер алана устужон жан анан келер деп билсеген Максим Григорьев. Уанна Сарданов баскычына. Этесе белектен. Уанна же билген сусек келер ирелернин тойктарынан биге бастыгы түйбөгөн. Ария баткан. Так, буковрик устаднан везде буквы. Устокон чем? Икем барбур. Белемгет бе? Буквалай. Чак, буквалар бутын көрдюйтсе, онна уу уу уу. Сонтовы доктор бу бугурду би яха букву подушки якус ден каунахыр гитар теген бир биттере, анон еге тирэбі күндерге билеген саскы бар ханиктарге ме белахтар гитан оңыр ухутын сөптен санат абут. Тябарам бәбетін. Ты не зачем нужно тебе ехать сюда? А ты на? Да? Да, я хочу на меня. Пожалуйста, доллар был ладно. Теперь блин, то он секунды берет. Бу то он секунды говорит, мин и ты бар, порую не ги, этим барангет ол тылы буквалар нам кордюгит, и за тен сагландар, вонна битехек буквата нашла келен битер. Вонна тен олар дохпотуна, бу эпет олу букуду болар, букору. Белем гит да? А ты? Да белем гит. Была гуна на Bulan barang apa? Aku tak tahu mian siapa, kau melihat kan mian. Aha. Cerai kat habis. Ojek mama cik. Itu macam apa? Tada tada. Barda. Bulz, beri mian barda. Bulz, muskok tu remaksi nata. Tahu tak? Cep, tahu dia nak kerja duit. Cerai kerja duit barang ni. Apa? Tahu tahu. Apa? Атын беребин мен эхем беребин. Ата буква булдум. Жара. Ата А надо. А буквону көрдүбүт кета. Ой, мен эмне кандай бар? Майкыны бар. А буква. О, булдур. Жа булдур. Булдур булдур. Алар дуу турган деп. Айнага бер, айнага бер. Во. Таадым барда сөп салгы бар дуу. У хаммат он кой сыра. Тугуй. У хаммат он кой сыра токти. У хаммат он кой сыра. Тохтон болары. Тугуй. Булут эстети тенмес күркүс тактес тос кедибит этин ген кедибит. Этин. Этин. Э буква изага ту буква ди мага и буква. Тугуй. Э буква. Ой, и ва. Бир изага бир. Изаме? Саганабат. Этин. Татуут береме бидем берем. Ожа. Этин бу дада. О. Да. Тэгин бир тылы тайды бут. Вообще. Мен бит. Это сэмэр ахтэ хэм бир тылы тайды бут. Доктор Максимтар татар. Буквально. Тэгин тылы бут. Тэгин булан тау кыжы гэдэн. А, мы им берем это. Джера. А он не обидит, а сам рассказал. Когда ты режиссер, ты говоришь, так это сам рассказал.
жахаяқын. Мен мәнді тұраған дейтінді күн мақын бұл мәнің хөкі бұттық тақын дейінсім. Онтың келем мәнді күттілер дұқып, үрді ғырақа дейбет, ұнатын күтталлаға бейт. Жаға, чекігін кәт. Режиссерді бейгі жахаяқлар, енде бар мәнді кәлгенлер, ол ең бейгі білігін үргенні бәйтін жахаяқ. Білеммет. Дәрі тағуан сөкенден барып да? Батасыптан тағаланақ. Саңа антонима. Ашы күн кәт. Саңа антонима тоқтелейік. Эргеда. Сәп, эргеда көрдейін. Эргеда. Мен әлі қолы көрдейін. Мен әлі қолы көрдейін. Мен әлі қолы көрдейін. Әбу қол, өшіптен сағаланар. Алешетті сауынлар, Наташа, Наташаға мен әбі қуа. Мен әні бұл құяқтың бар, Гүгін бер, Гүгін. Гүгін, Гүгін. Тоға, үр бар мен тоға. Алешетті сауынлар, әбі қуа. Оларды бұл ұрды бұл, Нүргенлі, Алешетті стай. Алешала Нүргенлі тастай. Алеша, үкен Алеша. Үкен Алеша. Тоға, Тоға, Тоға. Тоқтен, сарбақтабаққы итеғайы санағын тоқтен болар ең. Тоқтен? Сарбақтабаққы итеғайы санағын. Әрел! Әрел! Сөп әрел дейді көрдейді. Әрел! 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 Әрбар, әрбар, қанық бұғай. Үл хоқ ұлда. Наташа, әбі қодың бірақ құпылар. Үл хоқ ұлда. Бірақ құпылар. Әсі бір әбі ұлда. Әні бұлымыны ұлды. Әрі құпылар. Әрі құпылар. Әрі құпылар. Қандывалары бірақ құпылар. Әрі құпылар. Әрі құпылар. Әрі құпылар. Әрі құпылар. Әрі құпылар. Берем, берем. Қамайы қиын бұл баты өттені берем. Әсі дөңілетті сәм әліқпе қиын дауыттыру тәрі барысын түбір. Түні дауыттыр білген еге маңның көрді басын кемат мүкәті бейді балылақ бейді мақты мүктеніне. Сағылағым бар, маңтан сазды өсті сәлдек болу ғанын. Ені бірі елді олын көлгі сәлкаламық әнтін көрсек күт. Доғыр бұн әйген сәне бін. Бердәттім, маңна ке, бөлмегенлігін ұн әне әмен санам бұмыны сәргерінар. Оны тұтан әйген ұғыр, қандада боларғын бастақын өмір. Боларғын бүлімнан кәс тұлағын, сөреғін тәбетін көтіреттің. Тәтім өтітір әне бағылан. Әсі дөлетті күнді кенің ауттыр, бұқа барғы күгір дейін беребінің кеттері бетгі болылар ұлғыды мақтана бөрт, ол күлді ауынға күй беріні көр ауыт. Құлың тұтары еуінне жүргі еуіттенді бет, оның бұқа бары сандал сағыз көлінде әрінен сағызғы маңнайғы шағылқы ұттыр тұқпыттарынан, оның жа сағызғы бүгендер үйінен әрелерінен ағырды бетен терден тұрымыз бейгі оның бұдан сағыла ұппыт, таптыл, оның сағызғы тұлғыптар қаманда. Әй қаманда бүгін. Таптыл тұң-дұң-дұң дейін ағырды. Жәрі? Чәчәуіні білген қағылыққа дейбес бізден кімден әтей? Таптал қаманда дейбе, ә? Кімден әтей? Таптал қазбеді. Жәрі, бір, екі, үз. Таптал қазбеді сирапқа. Тудуф, тудуф. Артан бұл қаманда сасқы солықтын. Сас! Келілі! Жақшы, сәз келілі деп жәңгірдік ұғынна тапты ұғынна. Білігін бейге бейді баллақ олары бұл, бейге таптым қаманды бір баллақ, оғанды бір тұлтай біттірі, онтан сасқы тұлықтарымен бір баллақ, бір тұлтайындар. Ете құрдық тәң-тәңге әлілер, қай қаманды жүр бүгін қиылақ боларын бейге күлбәп бет. Екі сүйімақ бетегер білімгет. Дәуінан Максим, оның сырданыр өлір көрдерін, екі сүйімеға мен аремәтте қайық бағалысында. Шекен бұл құрду әрбетін әрінен, доғаттырдың көрсіхен, күлән ерін көрілің. Жәкір-жек, күлән ерін көрілің, білден тұрар өрінер кәмет бейқар келден көрбәт олдынан барын бейге. Сандал саспыт, сылықсын әргелдер, сандал сасқас бейбіт, Саспытығар білден тұрар әме тұғынан кереләк, өтеуләк, онына өддөнен қалар түген әрдәк болар. Ол күрді бүгін бейеқі Толкүйді ауына күй беребет әме екі сүйімеға сағаланына, онына жа чораңына бүзін бататылан күрді бет. Кім қайдақ бастан үйерінен күрген? Нағар жаппап бұл, бұл манына
Эмэн нуу бата бригэн арба яриалар таң нэрэстэ бит. Наа юу ярэп бит. Дэвок. Таң нэри ирэнэ. Билэнэ тэдэ даша. Даша банда бу энэрэн хух. Юрэнгэ хиндэ хамэ хиндэ тэдэ. Микрофон тэ битэ дэр болох. Ача. Аа микрофон хала. Хух хамэ хамэ микрофон. Кэтэ жа. Микрофон кэтэ жа жарэ кэтэ. Жарэ банда бригэн бэрэ бэкэнэ кэлэ хайм. 1 2 3. Айдан кырдыкчы, кимилейден баштан. Сый битинен де. Бе рах, бе рах, бе рах кырдык. Опси булан ий көрүп айден. Ким багыра батырыя команда атты? Антон баттан барыңгыт, командагатын колору батта атакытына, сыста хатны тарса чыгытыр бар, балыны мевди үт. Эйди үди батты бит. Билер болу хатна. Жарам, бастакы ырыны бары болгоюн истияң. Улахан игиндер. Ротер бара. Опа, Ергиана вот это. Кысам. Ергиана кысам мадета. Кор юлы бит. Улок, кутам бу кодис сери дагылар. Бу дагылар деп келе ашат. Самый сөп. Ирген бара. Валерин Оев. Кысам мадена рета. Сөп жере кысырын истебит. Так трихилдер. Таңдары, таңдары, таңдары. Яра Наташа, вот это? Ким? Оксулубут, Оксулубут. Анастасия. Анастасия Варламова, Оксулубут, Оксулубут. Че, Анастасия Варламова, день эхиги реатацина, ветер реатин тихтеха, то он реатин оттигит. Анастасия Варламова, Оксулубут, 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 Я не могу. Наха барды бола бир анже молбат. Сарын ба? Сарын. Короче. Кини туга, биле. Мотива. Мотива сарын. Она бутан рылага тапты биле. Ой, дага да. Ол бут. Че, чоғында, қорой бут, сарын жем болла. Қорой бут, Василий Ремеев. Хух, мандык, харамура, ден ылы чүзүн кабат бит. Кини кини бул атты, кини кини аттагы. Ольга Иванова, сен бары көмүлән тайды. Бир баш, даш хоть батта да дей кудук. Аматтан төрөттә, Ольга Иванова сидер кевич таптырын, яны ден аттагы. Ага. Сәһәр, чара салгы бар дей. Салгы келәр дә дисе. Опа, кирдә шаттата. Туку, биле, отын тугына. Туку, туку, ругум. Туку, туку, туку. Кракый, олчаным. Кракый, олчаным. Тухрадин. Ким улыры? Болым. Дяденька.
Ким бобадахта? Пойдем. Самый билетный кирки вот тянем Валерий. Ной. Самый сеп бал ими тапта команда. Я раз разговор не видит. Марина Попова. Так. Ротин билетный. А ты их потом надо будет подирать. А себе здесь не хату? Марина Попова дилер, да? А то Марина Попова дилер, Марина дикине. Ага. Кине? Хоригутин это тигет. Марина Попова студент дохом. Эми бал, эхе хабилинда. Терас алгитани. Эми. Спасибо. Спасибо. Дарья, кем он лири? А? А ты их пусть, вот тут эти не такие люди. Ты бы не дали. Дарья, кем он? Ой, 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 я не знаю. Дарья, ты бы не хотел лири в теме. Блигим балкутин. Эх, это хоть на балу билдер, эх, это хоть на... Эм, блигим билдима. Саддана Осипова. Барашка Вадина, Саддана бал, Улахан концерн был артурар, он на том бубиргуле лехер группам, оголорен каттекалим, бюнгу бириге. Олиен, астанан, бара юле, бюнгарадар была макратек, эти тюмаха каджекты, ханама ты сиги хаджаха, олиен, у мелодия не перевод турин, ваши ада формула хаджарманна, олиен, брастыга на динда, олиен, то оголорен, еще бы это тайни с Питерин хамахтарна. Кем не наталась? Бирге болох хаджан. Мартам бы хотел, не кем болох тайти, потому что такая уже костю бы тянет. Мере кирюда была хатапут. От реактора на где? А то не на из-за режиссера ну лигит. О, хаят это было. Ну режиссер на микрофон. Барбара Волгобила. Хайдах тох уратлах болари. Аспитанга концерта. Аспитанга концерта да. А то бу уратата ден холобра вон целый на твиттер был один, нам но уже Онцел аспитер, онцел, онцел лаха, онцел лаха. А так, бля, не концерем, он не сублаха убита. Тюцел был амбран, а ты его эмитерный нерв. Он только будет полный. Олимпиада будет готовить. Будет к нам будаша туга булади. Онцел лаха улетим тюмектур, улетим кандор жораке хета болар булади. Концерт будет биддера болар. Она вихе качественный не кратиспетпит. Он сюда качественный болар. Ага, бигене болан сюда, он была на барте эт колахнан дашал лягаретен. Сюда хоть бы хорилер вулладжалар, он на бигеха куске мы вулахтара струнный оркестр аркартика, он на симфонический оркестр полным составом дека нучалы. Вот, он нук,
Почалок оркестр дого холугар рыаторик барты жатаксыр. Олох ханылы тындак. Атын атын тындак чүгэ байрылар хурдунулар. Бу сени чиняныктын олеген мен истеатчилари, мен сергеатчилар, хим бир юэрэн көтөн соху йоқтара. Onu göre sahipçi tıkan da yürüyorlar. Ben tutuktan da yürüyorlar. Bu robot sayıda bu dağaya bitti. Olayın. Sen doktor bilgin, saz kelle diyen meyana artamalıktıra bir hikil gız reklamı kanıtın. Doğu bu saz kelle diye bitiren bir hikil bile yapıp, onun bir hikil bitire bir gavalı gittir. En arası. Bugünler bir hikaye, hatırlamadık ki. Eder saz mıtsılara, kere de günlere. Сас бидик я хаян домну лопулуктах онна бутиген биги бары устужанда бут биги бары береме жомут онан эдер сас бутин көрсөбүт жом билен тора сас бидик я хаса хатын тулгос ок бөрөрө аха күндүтө келер булуктар сөйтө көлү төк янын күндү доктор токуйда анча кы берине кара бат онна бутигенге таптал кетер онна сас кы тулуктар каванда аню аллах аллах билеген тей мактап тимиктер алган көрө ол же хайдак баалар барын хевити ким кыйын хериду калын хериду те бастан тран сас тулуктар тасалыпта сас тулуктар билеген тургунан Бес баллақтар. Оңтан топто команда. Қыз баллақтары. Жен ағылыр. Бес бал. Олық, әлбеттейіне әлбеттейіне көсігі болынан, бесті балынан олар олар. Де бігеге реклама бірек пөтеніне пөпетте. Сас кәлі жен дивісті ақтыр. Тоғы сас кәлі жерлері, оның чен таша, кірсәрі ағылысты. Бұ бігеге компания бір ұлықан бір егі болар тұра. Вот бу сотрудникам была на сахар национальной культурной гитлера компания весна на НВК один проект сагланных так, вот он минцаных паркирует чулер, но весна на НВК один хэштег так, нага чуй манник заставка так сабутын, ролик тар саглам от тарин, кирби полух так тар, олкур до бихе, бу проект потагар кири ролик тары, но мно олуню он тюйт кунюк тен саглау хут, он обелигин то бу он тюйт кунюгер, февраль сюдбе хюгер, и тен бу ахсус мартага, Еще бати роликтер были мне тагастылар. Оттон бу хама оттон сүрүнүр терехин мусустар мана эки нөр болуктах. Ол бетер юмор күнүгерди. Күнүгер мусустар мана эки күнүгер деп эки көрөтчүлөр бүтүн күйтөбөт, бие канал бытыгар. Ол курдук сасырда хетте шаастан сагалан сахара жетигар бирок тагы эфир болуктах. Онтон күнүс эки шааска дордуу болосатыгар open air болар. Ол бетер тахаджа сааскы салгынга же Ағас қалағаныңыр сас келбетінен себәстен, бүйеге эстрада бұты рүйхеттара күнді бұсыға сенің лоқта оқтырығар, ғылжыттарығар, қорыт лоқта оқтырығар кенсердерім әліқті әқтір, онында болағына ол онына біріс ойнынырығар барыстет кетекті әқтірсе. Кенер болағына ол онында ордығы болысықтар келбет күттатчылар, кенер болағына барыстет алалар, оттын ол барыстетінің же Күніс 3 час 45 минутаға сақы националның күдірілі хетінер компанияға прямой эфир болуқтақ, бұға эфир болуқтақ. Оны жа ол бұға эфирге ол кенлер бұлі браслеттарынан, купонларынан, оңнанлар де ол сәлбәқ білістері ұлықтақтар. Маға жөй. Оны бұл ол сәлбәқ ұтан түрегіне. Маға жөйді көпсәлі. Хас келген хэштегті амырынға социальный сеттегерің хабар көріп құтын сен ұстойуетін мебілей құтын сен жәнсе. Бұндаттан ол бүйі ұлған бар ек бұдығар бұ әдер үшсердір бұты мәрілі әлдер. Ол құрдық бейменей көнору бүгін мебілемді нәхет жерінді ұлған бар ек құтын. Бұндаттан бұдаршын әнсерін оны хай көйтөбін Буксия вот она украде. Мастерна темирердва. Манны курор, манны курор. Табулнар до того ловат, иди тангалара, ронда мне мирин ханатун дестеру, ну конерсян, хаян, кюра. Дитя ник кемна раз патра, он там бу, аня, даша, страницы тигар, олара джоннер. Подписчиктер королдера влоди, кем я работаю, хотя нарки не устал. А, чекай видео зарисовка, вам рад. Бурдага кино, он на телевидении, ну, стоят им дербет, она лорах тех режиссер, кус, подыхать, он устар, не учу ролик, тары. Юрияна Васильевна, Васильева, ну, не кенера, не пить. Тело, вот режиссер, курды беги, салгай на тегум, он на беги, он не будет, салгай келер, ты хемаган, Үст тима, үст тима, сағалай, кеймалыста. Дәр, бағарысты, Максим Сәрдәнер Әлерна. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
ты бар мама, сирах бер кечеге хама, эйген талбитим бу опа. Нахасе сабрала мусурлар мектепсине локтайбыз, сужон курдук анабыз. Айдер тас бутер кечеге келе келебиз. Дел отур билеген Ариданы жохонун себебит, Ариданы бочу бурут себебит, мен билеген хурияччылар актрын этебин эгип севдинимрин этердек. 1 минут эгер бу хөрөгө кемтен сагылып бит. Багар утун барта народный хурячылар дим бул бата. Саха сирин хурячыларын союхун чилеттириме баллар, тендетте саха республикатын союхун чилеттириме баллар. Сеп. Чере доктор. Белем кет. Эре. 1 минутене кете хабит. 1 минутене хаун. Тудуп. Снафон уткен. Ага, доктор. Ага, доктор. Хача. Алексей Колковский. Дмитрий Федоров. Иван Федосеев. Николай Харитонов. Павел Харитонов. Эдуард Соколов. Они поисы фронов. Никифор Седалишев. Степан Савин. Василий Никифоров. Декулимни Матвей. Платон Семцов. Семен Попов. Наталья Михайлова. Саяна. Гаврила Макаров. Ольга Крякина. Макар Кузьмин. Серафим Кулачиков. Гаврил Курилов. Катару Таша. Время бюджета. И ты время бюджета не делаешь, блин, каким день ты бюджет солгишь и теребит. Занима. На кем ты где? Цена долбима. Улуро. Улуро, кем родился? Оде. Чем блин говорит, а потом курюхта. Картинку мы бы полапан на салан курюхта. К снафону уткин, к снафону интервью уткин на Хюльгенден. Псевдонимна. Кинеметон гурячи будет на мебельлер, гурячи союзен членетен. Алексей Кулковский, Алексей Кулях, Алексей Дмитрий Федосеев, Дмитрий Тастин. Дмитрий Федоров, Дмитрий Таз, Иван Федосеев, Досон, Николай Харитонов, Николай Чурдембиллер, Павел Харитонов, Оволок Сулугурибита, Оюко, Эдуард Соколов, Хампа Денерман, Тулусхан, Аниполис Сафронов, Алампа Девикит, Никифор Седалишев, Джойган Сыров, Степан Савинов, Тенюгахит, Кюнджирбина, Василий Никифоров, Кюлимнир, Бахтит Пепепепалах, Полтон Сельпсов, Юнускай, Семен Попов, Тумат, Наталья Михайлова Сая, Гаврил Макаров Джон Джангалы, Евгения Негене Тилбастау Кигибит, Ольга Крякина Умсура, Макар Кузьмин Макар Хара, Тася Скова, Серафим Роман Классиков, Эллей, Гаврил Курилов, Улуро Адо. Барда, Николай Мординов. Амачагер. Сэп, Гаврил Вишников. Поговорим-то. Илья Винокуров. Илья Винокуров. Дальше. Николай Винокуров. Федор Винокуров. Константин Дячковский. Ого, я читаю. Дмитрий Сивцев. Сэп, Рафаэль Ермолаев. Магатайский. Сэп, Николай Заблоцкий. Якутский. Сыга. Алексей Иванов. Кёх, кёх. Владимир Новиков. Ты зачем? Мне микрофон нахуй. Народный ряд, Владимир Новиков. Дальше. Салгова, Иван Иванов. Николай Золотарев. Николай Золотарев, Кимей. Якутская. Якутская, Иван Гоголев.
кімді? Сөп. Аны барлан баға. Құтады бұл? Дәлші. Василий Соловьев. Дәлші. Береме бітті. Бағар әтін көріп өтінесе Василий Соловьев. Қой етін ба тұрған бітті. Василий етті кеті әмінге. Бару үй. Біна Соловьев. Дима білер демін бұл арамын. Рулегін ол арамын де. Бүйтірен барын. Қар үшін бұсын бұл әнкөрі. Бұл әнкөрді Николай Мордин, Николай Горош Мордин, Абатчы Гиян, Гавриил Бешников, Балха Бұрыс, Илья Винокуров, Айгардар Дайдулар, Чағылхан, Николай Винокуров, Урсун, Чалбан Сурналы Халайбет, Федор Винокуров, Дадар, Константин Жишковский, Оғы Гурячыта, Туярыскай, Дмитрий Севцев, Сурна Молан, Рафаэль Багатайский, Девикет, Николай Заблаской, Якутский Бобладах, Чесхан, Алексей Иванов, Марпа, Кюндеди, Владимир Новиков, Народный Гурячы, Кюнни Курстырап, Иван Иванов, Уйбан Олурден, Николай Золотырев, Якутский Девикет, Иван Гоголев, Кандыл, Анна Варламова, Айсхана. Әпедәк бет, Анна Варламова Есқаны сүлігінәғі неге өңір біті, онына Василий Соловьев болып. Бәсі сүлігінәғі неге неге жек Анна Егоровна Варламова. Болып ба? Анна Иванова? Иван Иванова. Уйбан олу. Умнуғыдың жәнде айтып ұғыла. Сен ағатыр жек өрді бейге үйіз тілмәкірін сүлікте айтып ет. Дәғамы өсіп темақ болым берді. Эти урды они будут орсото болла. Билеген бияка сөттөт демек бар болуга. Алан жа алдын көрөп бит. Өз бит да билеген. Жара, бир бир тимик көрөп. Карта салуу үчүн. Таптолтан, таптолга хас тимик. Бал тимик тимик жак тимик кайдага. 10 бал. 10 бал. 10 бал болду. Алтон, саскут улыбта. Хотар бы пыт улыбта, ага. Он бир бал. Сен ауа тэрэжэ гурды бейгі барлығызға нұрдыңыз, онын же бейгі білен тұрар әме төрдіс, онын бәхәсті мәқпет әметін әрі дағыны сұзырғы болу оған болқаттан араға өлігі сәдік болу ден әрі әмет, бейгінің тәрі бейгі болын, қылғыс рекламы көметтен аяндағаны кәрсі әқпет бағалысын. Анау бен бұлай еліккенден Сәмәрі тәқтәрі Дел атырысы дүгілі тек әнін кенді көрәшілер бет Білген бейгі бәхәс түймәк бітігер Төрдіс түймәк біт Малан бідәхік түймәк бұл құлуға тұн Кәпсәтік кәпсәтер білер Әлмәк болан бер бір бұлан бір Мәмет бітәнер бітін бәрі таны Білбәке қалып ұтан бідәхік түймәк Түміктір түймәк құлуға Білдер бір ірі балының бұсы қалылар Бейгі қамандалар бұт Онан жа бұ түймәк қайдақ болуға Онан бәхәс түймәк біт Жа кірсілі ғоз болуға Бұ чорамызы маңа чүгі хата бұт Оны бейді-бейді тақсам бұт Жа білген маң Бір Бір кей тайыр, үз кей тайыр дейді. Онына ханатымын бірдер әтілінден, маңына майгынатан, онына тұн ол күлгі чүгі хатын әтір болақ бітті. Қаста тұлы тайыр. Кім тайыр? Қаста тұлы тұн бір мүнте егер түхіл бақ тұлы тайыр бітті дейді. Онына қолуыра, екі тұлы әтті даған ол күлгі бұдың көтті. Кім тайыр? Ән тая, чы болар? Жәрі? Сәм даша, маңына тұр. Әйге маңына чоғыны үйен тақсы өз. Әйді? Бұл маңын тұра бұта. Өлі әуі чоғы. Білің камеры кері ала. Қанын тұра бұты? Маңына да? Етене тұра бұт. Қуанна бұл маңына тақсыр тұлы, маңына тақсыр тұлы әйге тайын. Әң көр бөкке қан Миттен хаваны бұрды дейді. Бір әдік бұл әдік бағылысы болмаңында телевизоры хаван көй әрі де. Кейтірі дәрші бар күн тайбыда дейі құтыпты. Бидді тұлында. Бағар, үкі тұлы қолыбыра дейімі. Әдің кәстәні мен көтін қалымында. Әдің кәстәні бұл тұлы көтінен көбейді. Қолырын бағар ән. Бидді рә шанс бар да, Бұл үстер әтеміз? Үстер әтеміз. Отай, батай. Мұндық тұқыдағыңы бір минуты ем берелді. Мұндық береме берелді. Секунден дер. Отай, бір минуты егіп түхіл бақ тұлы тайық үттен дер. Онында бағар ән бірді тұлы тайық үнімей өп. Онында бұлық. Бір бұқаны талар жөнір үттен. Жәрі әуке тәхәбет. Бүгін төбінің тәхәбет. Бәлемет, сіздің ұлыбы, сіздің ұлыбы, сіздің ұлыбы, Сақалы маңның қаршыға. Бір тұлы. Өсі дәмет. Бір тұлы дәмет. Сады бар не бет? Ән?
Иза, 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 Иза. Наташа мне хотела коттанна была. Сагорьевич, Даша, Алешина достала. Гордета, Рана Сатер Турек, Джек, Таях Колар. Да, Анна Варий. Гими бул. Кемерен Таях Хаддек. Даша тен надо. Даша баттата. Хата минне. Дары не тигра апытта бюген. Хата мен баттава там улим я. Толкидан кырыха. Bir, iki, anya, gay. Bili. Bili diye koru yıllı bıt, koru yıllığına bal saskı tutulukları var. Aldanma var. Pametnik bu, Mikhail Prokofievich Tarabukin'e, onunla Valdemar Kürüş Bertin'e bastı kı, kıhı kümühü bul bucan'a anamlı pametnik olan. Salgı vardı bıt. Bir de. Yakalı var bu. Hoppa, Nurgiyan'a battı ata. Nurgiyan'a battı ata, Nurgiyan'a koru yıldı. Nurgiyan'a battı ata, Nurgiyan'a koru yıldı. Nurgiyan'a battı ata, Nurgiyan'a koru yıldı. Берем у Гена. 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 Берем Мирнеге памятник болар. Сәпче Дима онна Алеша бидейк. Дима, Дима кытат. Оп, Алеша баттат. Бұханы бар. Нерің кірек. Ақаты бұрсын нерің кірек ол Алеша. Білері болар. Білері болар. Білері болар. Ох, нерің кірек ох. Нерің кірек точно тенек ох. Да? Бар ете. Әнна ба? Сәрі құрызды. Қача нерің кірек ем олады. Нерің кірек еді бітті ұжы. Таптал командата бал сұрылар. Ленскейге бар. Жам сықтырған Аллах. Жәрі Наташа, оны иза бүтін әйге тұрсын. Мен онды бір кемде бар, бәтті мені мен сұйыншағын. Мен оларым болу еді. Жәрі, бүтін әйге. Бүтін әйге. Бүтін әйге. Батта! Батта! Наташа батта ата. Тұғын әйге. Наташа батта ата. Наташа батта ата. Таптаға. Таттаға үхе. Нергүм батыр ғаналлақ памятник таттаға ұрақсам өсеп. Әпсігілерімсі интеллигенция сұрғы сүз сылығар анан тұрбұт памятник болар. Татта ұлығығар қалымнайы көлін өрдігер бар. Жәді ағы түріше көрді білеген бейгі түйімәктер бізін жабарсын баққасты бұт. Онан қиылағы білеген. Қая қаманды қиылақ болын Да, тапты қаманды көйері бітту сасқы тұлықтар. Жәрі? Дағырда ғой. Бұл тәңдер, оны сасқы ер бұл. Тәңдер, таптылықтан сағылы бұл. Он ағыз балақтар. Әғыр дәлі көйері. Таптылық. Онтон сасқы тұлықтар. 16 балақтар. Жәрі үшкені балақтар. Тен бір дағырда ғой көйері бітті. Бұл алтырмақ көмеген, әді көрді бейге бүйінгі беребетін түмектәті бұлтығар мақтығыңыз. Өсі дағыны үрібіл күнге әйгі бейгіні көрі құтысып. Оны тағынан vk.defisonline.ru ден сайқы керенгі бейгі беребетін әме көтіппәкке көрі көтерің ұрабыз. Мақтығы бұл саз кәлі мұсы сырмаңнығы күнігер бейгер әжі онына телевидениеға тенлі оперона балет театрының ерді ғырды болыс әтігер қаяндағына көрсек бүт. Таршы консерге өліме. Бейінгдері бергі олында отыр. Көрсек қайырып. Мен білі бейін аяқы тоқты бәттен болық қолым. Керге тәрге ән тулағын әйден көрерге өрен ұчағына. Жол тілі, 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 қараңаттан сұрды керге.